Karbi langpi cluster level federation pen ingdeng kithom kangdang mai pi kangni EPHLC pen tarabasa Benjamin tarwa rongalong chirok tok amai kedeng ESDC pen akhoi putalong mai kangni Kardom pinyada Abirta long pen nili sangpi marvelous rong pharpi nonarju ikta Abirta angton pen Rongkhang Development Block Kaparlo National Rural Livelihood Mission pen Karbi langpi cluster atum pen paterpi ponsi kedam tang jangmi achiklo niphai inkoira sirkep narlo chitim pen Sadgaon Sport Complex sahe malong kangdangamai kangnipon Diptika terang pipen kachari ponamailong BPM Dip Jyoti Pokhrel pen kedanglok bangso asailong klembang phiatum lapen Karbi langpi CLF atum pen kephapon along kadok kawe pharo ke thomra inkoira trok self help group atum bangso mailong chitong ponlo labangso mailong pen Karbi langpi CLF along barim amai phi Diptika terang pialar Priscilla sangma phan mei phiarpu pek ponlo lapen bina teron pi dunmai phi Junaki senarpi kongchunbang siko terangpi rapchunbang kungri teronpi lodhui rimbang lapen homsera kram sapia phan dihin rimbang arpu chepek ponlo Mayalong BPM Dipjyoti Pokhrel pen bangso Mayalong kachetong ponatum anaphan saike claim ke dam ponang jia putha Mayalong lapusona lam thepen than pachini ponlo লেনদেন করে খালি অলপ বেয়া আমি এতিয়া নিজৰ লেনদেন ঠিক কৰিব লাগিব লেনদেন ঠিক কৰিলে এতিয়া যেনেকৈ আমি বাইবেল কোৱা মতে 1 কৰোৰ 12 লাখ টকা পাইছে আপোনালোকে ভৱিষ্যতত আৰু টকা পাব পাৰিব যদি লেনদেন ভাল হয় যদি লেনদেন বেয়া হয় তেতিয়াহ'লে যিমান পাইছে ইমানতেই শেষ হৈ যাব ইমান টকাটোতো বহুত যথেষ্ট টকা নহয় 1 কৰোৰ টকাটো একজনৰ কাৰণে 10 জনৰ কাৰণে 100 জনৰ কাৰণে বহুত টকা Labang sohut Karbiang long life atheng no long pentame BPM Dipjyoti Pokhrel pen nang khethanun ke ingdeng ke thom mei pi ke do ponalong CLF pen ke phapot pharo isira inkoira trok self help group pen chitong ponsi saike claim pon tanga sondo am chethan chimum padu ponlo lapen kosonsi ke phaprang dun thek pen kaching thur dun thek jima lahaya phithak sitame bangso mai long pen kachethan padu ponlo pusi nang pachini dun আমি কাৰ্বি লাংপি ক্লাষ্টাৰ লেভেল ফেডাৰেশ্যন মডেল ক্লাষ্টাৰ বাবে ইয়াক ডেভেলপ কৰিবলৈ আমাক কোৱা হৈছে তো ইয়াৰ আমি আজি 3rd এনুৱেল জেনেৰেল মিটিং আজি পাতিছোঁ ইয়াতে 326টা এছএফজি আছে সব এছএফজিৰ পৰা আজি মেম্বাৰ আহিছে আৰু তেওঁলোকে নিজৰ 21-22 কি তেওঁলোকে খৰচ কৰিছে বা কেনেকা তেওঁলোকৰ RF CIF গোটেইখিনি তেওঁলোকে ফাইনেন্সিয়েল ৰিপৰ্ট আৰু ফিজিকেল ৰিপৰ্ট দিছে আৰু আজি ইয়াতে ক্লাষ্টাৰ মিটিংটো আহি মই নিশ্চয় সুখী আৰু তেওঁলোকে অহা বছৰটো কেনেকৈ কৰিব 22-23 কামিং ইয়াৰত সেইটোৰ কাৰণেও তেওঁলোকে পৰিকল্পনা কৰিছে তেওঁলোকে বিজনেছ প্লেনো ডেভেলপ কৰিছে যাতে সেই পৰিকল্পনা মতে তেওঁলোকে আগবাঢ়ি যায় মই আশা কৰোঁ আৰু ইয়াক কৈ মই মোৰ বক্তব্যটো Dongkamu kampen Wiki B Karbiang long life Non MEC kilik nang kili japor te bok hetlo lapen non apong jongsi BJP asong aphan pahai thurong pute Karbi atumta sit cap wo iga so aphan dim ke pek kachedon dun angthek pusi jai kathar pen ke pangdang Phuloni constituency ke parlo Tarabasa Benjamin taro arong along APHLC pen cherok tok amai kangnipon Bangso amai along Phuloni constituency APHLC amai phu Dhuniram timung pensi mai chari ponlo Labangso amai long aluhi aman pen APHLC amai phu jai kathar kursing timung lapen dipen rong piatum chetong dun Mai long kachethan chepare pon athe non bang phu kangwaya por nangkelelo lasi BJP atum sai kaprek pen claim ta thek jakong lang no lapen tangka pen radaphan ke bayakam claim ta thek bonta APHLC atum lahai claim dun nangni arona teng pen le claim nang Pipotsi BJP atum lason claim nang kok lopute BJP atum kopi pensi non arong a meeting damsi radaphan thanpo athe hemprek alam thanji pute than hai hilo athe kedamtang hemprek amen pensi radaphan chongthui ponlo bonta kedamtang jangmipo niphai inkora nerkep arni ke rad thek dak pen hemprek alam ke pangsam kangrilo lasi latum ke radaphan kachang thui iji aphan avelo puta Chethan pon
Atumi kadovita arjudun long hurlo ali gadoji ke thang dhawe alangli prime minister wang set akam ave hala university college ke biji po akam bange lage dagamata claim private college ke rong sota pati bom lage prime minister wang set akam ve lage lapen ke dak kapi thika bange ni tunga chinia tengke aprang ben ni pulo lage hala bongali tum phan kapi thiri se wang che thana linsta bongali tumarong sinang sunlo matidi dak sinang sunlo towar selam pidat lo ke ha utor borbil pu bang ir det lo karbi arong amen ke than lap lo non atumi si loring tepi palang lituma kachi putu chotanat bang loring tepi lapen rong kut bu anta than lap lo ha revenue abohialong land revenue abohialong ke hadake loring tepi put ave to that lo non ke hadake bang utor borbil pu se ke tok lo non ke patta lo anta Phuluni pen dirchuna rongpi Karbiang long live. Lakha in koira pho nilip MSC constituency kaparlo akhoi puta polling station along kedamtang jangmi po ni phai in koira circuit ani ASDC Ratcharia songpen mai peman pon non ke wangji Karbiang Autonomous Council kiligalong nilipen ASDC asongpen kachepa hai ponjia phantura jangmi po ni phai in koira circuit bhomtar ni Adap por phai kreisia porpen arsigjit pen mai kedeng pon bangso mai long pen Khogen rong hangpen mai chepahem phuponsi maialong ASDC pen kosonsi election kachepa haipon thekjima pu bidi sore chepa choipon labang so maialong ASDC Central Committee chunbang Mr. Johnson Bay Abarim CEM Karbiang Autonomous Council Mr. Singnot Crow Abarim EM Karbiang Autonomous Council Kangthir Bay Sunil Tokbi lapen kaprek ke thegiding atum chetong donsi mailong RDP dun Tim ni lip palam hok lo dak tung si jingwai do so tim ni lo pin na tung XCM ko sangot do lo ni lo pina tung do je kailam dak nilip hawar pa phiu hawar posi dak Karbiang lo mate tung dak council long 26 constituency mong 25 nong ni constituency lo pa phinai lo asi dak afrang ban je phan non kan ko yang bong sak pripan chenglok asonsi development nan ki pa phido posilap so prang bani pan bangsi isi chini mochot asong ya poni lemo do ana chingrum si to wat paklang ko rat pan tanong se so timni le isi nia kamong deng lemon bo Abarim Karbiang Autonomous Council CEM Johnson Bay pen kaningje ponke JI Kathar ke poglana phanchot lapen ASDC a party ke abelo pukaningje lake angkur kavelam lo pusi ningje pon Athe ASDC Ratcharia Songke Election Commission of India long register ke claim tang pusi ningje pon lapen alang litum pen si kedamtang Karbia khaya pharman ASDC pen kachesong pon tang asaya monta kachetong arada phanta than pachini pon ASDC sonia som thamalam phansi dak ini ke chingrum lo ASDC ji pang tang tip lo de andolon claim tu tip lo de dak hempek talong le lo hoitara ne lo council ja kong ta aku ciwan thu ne lo ang ton lam dak do lo nasib dak ASDC pak KNC aso group tu mana ke pang tang pensi ke song pedu thu si la kang butang council ja kong an ta ke wan edja phan la ke sik lo la pen election hai nang pu election hai nai putarat au nang pu ke so phan si sik lo la pen nang bangke ditum hempek ang ta nang pivek ni alam tipna pot lapen non ki wangji arni ASDC asong an susi kapang tang ponji aphan bidi sore chepa choi ponsi mesen pen mai pajut ponlo chuki hola pen Sonjit Crow Karbiang long live Sumindar adang along det pendet kateng kheng bo mapor hut adet tin arada so tumta kido ke thak kacherom komasonsi dot thak nang koklo athe Kumantu hutsi kupi ko sonpone matha matsi un epin apor hut Jerusalem adet alongta Palestine rat pen Israel raikom sai khiang bong kacheteng khengdut Russia pen Ukraine adet hinia ron thamang bong kapre adet atumta ron thama kaching thurji aphat kachisik pen kedo ke thaga adet si ki ongo Lapusona por hut pini Jerusalem adet along Palestine rat pen Israel raikom sai khiang bong kacheteng khengdut
kedamtang jangmini phaing koira sirkep ani Jerusalem Al-Aqsa Mosque along Palestine resort pen harlong ot crisis penang anason kanahokasai klemlo bangso jok Israel raikom sai khia tumpen khamkhe dunlo bonta Palestine resort arju gangwesi aphiong pahino onglo bangso jok Israel raikom sai khia hinpen rubber bullet pen ki aplapen kipamang huji aphat grenades pangbopon nang koklo bangso puthak Israel raikom sai khi pen kaninje pon atengki kado koe bang tharo society sotum Jewish akhayatuk kardom kardi kangthil jira demalong nijang apai song anat bom so kapang bo pen danglok harlong kapang hang pen penang anason phangno edlo pusi ninje pon bangso ke kham khe dunji aphan pura rubber bullet kapang bo bahut kado koe bang prihini Palestine risotum arenghu sonang koklo International Desk Report Karbiang Long Live Pinya Abirta bangke lapon se kang tonig lo domi thak me kardom